y la controlo desde mi posición. Por otra parte, estoy usando este aparato para hacer un ruido que se sabe que atrae a los siluros. Se cree que imita el sonido de los siluros alimentándose, despertando el instinto de los demás siluros para moverse e investigar. Usaré la mano porque si algo pica, debo estar atento para reaccionar. Tengo que tirar de la línea y asegurar el anzuelo. Si no lo hago bien, podría perder mis dedos o caer por la borda. Es peligroso. Pero lo que sea que esté acechando en las profundidades no está cayendo en mis trampas. Picó. Sí, sentí algo. Aquí vamos, algo acaba de comerse los gusanos, pero no alcanzó a morder el anzuelo. Estuvimos cerca.